khapangni tahotai buksong sengmo hai kok marokno phonugya hinai tongphano kia phonugya uyogya tamungui hingke nukhungni bororok jengno barebar request khlaio ani nukhungni sajak khoroksa kamawi thangka ani o kok tomano kisa social media ni bisingtoi awai mungri uri gadi inei nukhungni buma bufa song jengno samani bai ba sahormani bai tai borokni nukhungni buma bufa song jengno o burini photo tai details jengno rimani bai jeng o kokno masao khapantau tai buksong jengbo phongna musungya tamungui hingkai chini sojatiwo omahai mang kebangma angui tongmani bagui jengbo phongna musungya haiphono ma phonogo khapantau tai buksong kok tomarok wngkha mia 28 tarik 7 mas 2026 salmari sarikni 3 PM taman jorao nukhungni khoroksa sajak bini mung Ritina Debbarma bini kaming Pigipi bufani mung Ruson Debbarma hinai kok toma mia bo 3 ni jorao thangnani sekang bini amano bo salangka ang khwai tawano thangnai ani dol ni barao bini dol ni mungkha Ruson Debbarma hinai kok toma bini dol Ruson Debbarma ni bara nogo thangnani hinai sarikni 3 PM taman jorao no bumano sawi nokni ongkhori thangmani nago kiphiliya bokhok Ritina Debbarma pia kokman bisingtui saimanka khapantau tai buksong Khogwi Ampurani khoroksa chwla Bihik Busa gunang bini mung Ruson Debbarma bono Khogwi ni siming Ritina Debbarma no baireni janai hasteo tlangui thangka hinai koktoma o koktoma no khwnai no tabu Ritina ni bumabu phasong belaikhei wana laijak tei Ritina ni bumabu phasong chini kokti bini bisingtui koikha lukurokno je kono jagao Ritina Debbarma tai Ruson Debbarma no nugui tongkha hangke romboi tonidi tai sahadi chini kokti bini bisingtui hinai jengno saharka ia boroni contact number no chengrilia chini kokti bini contact number toino norok sahadi lukurok borok khorok no nugui tongkha hangke ba janai hasteo tongnai tipra sa lukurok bo nugui tongkha hangke tati chini kokti bini bisingtui norok sahadi eba Bengaluru hasteo tongnai tipra sarok norok bo nukha hangke sadi Hyderabad tongnai tipra sarok nukha hangke sahadi Tripura hasteo tongnai tipra sarok bo nugui tongkha hangke sahadi khapantau tai buksong chini kokti bini contact number o jeng kokman bisingtui saimankha khapantau tai buksong Ritina no tlangui thangnai Ruson Debbarma agibo buri khoroknai no omo haikino nosto khlaika Bihik Busa tongdutui hinai koktoma tabuk haino hai Ruson Debbarma Bihik Busa tongdutui no tei khoroksa 18 bosor umor kadrop buri busa Ritina Debbarma no tlangui thangka phatar hasteo hinai tabuk nukhungni borok obono kilai tongo Ritina Debbarma no Ruson Debbarma phalui dari no tamba khaino hinai tabuk nukhungni borok belaikhino mokoli mukti kagya wana laija nainedi chini kok tibin bisingtui o mangphlino video report chini kok TV